suara Lembu Suro masih terdengar dari luar. Lembu Suro mengucapkan sumpah serapahnya kepada Sang Prabu dan seluruh rakyat Kediri. Ya, Kediri besok bakal pedok piwalesku sing makaping-kaping. Yoiku Kediri bakal dadi kali, Blitar dadi latar, Tulungagung dadi gedung. Karena ancaman tersebut, Prabu Brawijaya dan seluruh rakyat berusaha menangkal sumpah dengan membuat tanggul pengaman yang kokoh hingga menyerupai gunung dan sekarang disebut dengan Gunung Pegat. Prabu pun juga mengadakan tolak bala dengan larung sesaji di kawah Gunung Kelut. Akan tetapi setiap kali Gunung Kelut erupsi, warga menganggap itu adalah amukan Lembu Suro sebagai balas dendam atas apa yang dilakukan oleh Prabu Brawijaya dan putrinya.